Non dak pen bom bon pu yo, pu sar harmoni, kardom sar. Aron Borpili. Okay, thank you. Nang kobri kot cholo lo. Ano chana bito nang. Roy Bekari, thank you. Oh, dak ma lo lasi. Ke choi paro kanglang pu yo lo yo, non. Si non abangke, han chonam pon yo. Family, good evening. Welcome back to my YouTube channel, Arun Bor Family. Kadokave aphan sitame arni kangsam kardom le ha. Anke donmarlitum Diwali an shopping nangpo lasi pi pi si vanji ma kadokave sitame kecheng kejut nanglangdun de so video. Non non video vanong le ta netum arji dengpi ano de. Atum arong ko-an lo November 4 arni pen arleng kithi dokok amatsi netum video nangvanpi longledetlo lasi kadokave aphan tame choningrilo lasi non pini pen ako vlog nangvanpi thupo lasi kadokave sitame nang support dun momo channel along subscribe kelang atum tame subscribe non lasi pini a video abangke nanglangdun noi netum Diwali an shopping damji mane bom ha hinam damji pu along barte la hem arloso ta choi cheparoi ponji ajansi pele he lasi a video abangke nanglangdun momo de kadokave sitame. Guys, non abangke yo, abangke choi paroi. Oh, hem arloso. Yo. Non abangke choi paroi kanglang pu alo yo, donmar. Yo, donmarlitum puke bom yo atum hang yo atum. Diwali lo mane de kena abangke. Market shopping atum do, donmarlitum hang yo sele yo masih. Atum abangke choi paroi kanglang pu alo. Donmarlitum non abangke choi paroi han. Lapen nangkangtip dunlo yo. Choi paroi kang. To donmarlitum non abangke choi kemap lok lo yo. Apuni en lok lo. Non abangke choi paroi kang jare pen han hari chonam ponji pu lasi non abangke market nangphan. Si non abangke han chonam pon yo hipi ke. Dak alu ayu bai nam pon ya lo non abangke la hipi chonam pon yo. 2 kg pon. Oh. Non abangke han ayu. Chonam pon yo donmarlitum dak market. Hipi an cho. Choko lo lana dopo bo. धनिया 10, 10, 10, 10। ले, ले, ले। ये दो। धनिया, धनिया। Abangke han kuli kang ya pen abangke ako bom nangnam thi pu alo dak. Dukan bidi mati di mokang bidi etin han donmarlitum la. To dukan si mane bom nangnam pu alo ya. Donmarlitum non ke bom nam mon ko dak abangke dukan along ko sar harmoni dola. Non dak dukan abang na netum bom nam mon. Arleng dopik lang non ye. Hoko sar mokang dola. Sar, sar, nang dukan dak ma sar? Dak ko. Jo bom lo. Jo bom. La, kedamtang apor tame ilitum nam bang dopikpik, bang bom bang dopikpik. Video theklong si sar. Si nang dukan lo. Chalo, chalo. Dak nam bom lo. Choro lo, choro, nam pon, nam pon. Kerang bang dopik lo. Ilitum ta klem nai pu kawat keti dan si klem lo he. Nanti bang along nam ore. Sini along nang nam inon. Ada tadi setengah lah, dak. Dak, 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 setengah lah, sampai dak. One setengah dak nang nam on. Ni YouTube channel ke amen ke sar. Arun Bor Family. Oh, Arun Bor Family. Okay, thank you. Nang kobri kot choro lo. Ano chana bito nang. Roy Bekari, thank you. Oh, dak ma lo lasi. Ano ta nang nam, nang nam on ko de. Okay, okay. Non dak pen bom bon pu yo, pu sar harmoni, kardom sar. Ano netum tame Karbi akhei aphan ning parong lo. Ja, ja, tumi ke terak do lason chujok chulak. Di, kalima. Non nelitum ke artist lo. Artist pusitame nelitum jongsi bi pulote, ajak tum ke aning nangdunji ma. Pusi matha ta. Artist atum non chujok chulak ahin aning hang le. Lasi nelitum ta choro chulak ahin aning hang le. Lasi ke matha dam si nelitum mukrang pen ne. Mate lapu bong atum pen chelang si. Nelitum la bipon lo. Penang atum ke aning nangdunji ma. Di therang nang ne lahai. La, la. Neli as a artist lo. Neli as a teacher lo. Sitame neli lahai ahin bang therang ne lasi chepaklang ahin pen lo. Si. Choro lo sar non nang ke lahai. Atum tame klem nangpo si. Lahai ahormu ke klem nangpo, choro cholang ahormu therak nang. Kadokave sitame nang namo yo. Bang inut. Anam kejum pen long ipo. Anam kejum pen longpo lapen pi ahormu ma kenang ya to son ana dolap lo yo. Pi non nang ke nelitum tame pon do ke lo la. Non non so pen si nang plang ko de non. A few moments later. Saman nam pon lap ayat lap lo non ke. Anpar ke non nang ke kedam. Lamthulang sar de. Lasi kadokave ta nang namo, nang ke nelitum nang ke. Areng do tu don mari tu alam nang ke penam Diwali mati di pini ke Diwali shopping nama tu di. Areng tu ang ta ni lasi kadokave sitame ini pavilion a kular nang ke penam nang ke pini tum sitame dak lang no. Saman pon o-e he sitame ini ke nam pon lap lasi kadokave sitame nang nam ni lang tum sitame dak nang nam na ro do thari. Hotel athengno si dolo don mari tum dak nusang ke tum kular dun. Udah lagi ghugni cho ya jat el ho dak so dukan along ya. So dukan along ko-an nang ghugni cho ke? Ghugni 30. Ya. 30 le 30, 60 nang ekta 70. Don mata anu ke si 50 rupees, 60 rupees lo la lok si cho. Ni han pulo tangte. 10 rupees le lo. Ya, bos, ya, lasi kadokave aphan kami nang anu mama. Saman ta bag isi do yo. Dak bom dolo, okra dolo, sob an an dolo do yo. Pati mama ni tem lam dolo, pati dolo, nang anu de. Pini ove market shopping nam nang ke non si hem nang ke de lang ya. Lasi pipi ahormu si kevan ma nang paklang ma de kadokave sitame. Ke bom haihui lo don mari tum dak thok la bom mane. Yo la bag isi lo don mari tum kevan dak sob ahormu an dolap lo non nang paklang lapu. La ke Sar Mukrang bag et lapen Harmony, Sar Harmony bag lahai atum adukan along pensi kevan don mari tum ya. Kadokave sitame nang lang dono yo. Lapen nangtum sitame nam nam don mari tum. Roy Bakery, Roy Bakery hotel athengno along si ba latum adukan dolo yo. Anpar te lahai arum along nam. Yo, lata bom mukbok, lang. Mukbok, dak na bom hoi do, dolo yo don mari tum yo. Yo, don mari tum lake angsong pangyar siu, pokok ya. Lake biri bom lo yo. Bom ya, abi phan lok si chot, chot, chot lo pon menta. Bi, bok, bok, phak ok, ke alu, phak ok, dhania jok le si tum ko nang. Yo, don mari tum. Lai dhania lo. Lai han hai ta nang chukuri han bar de lahai bom nang nam dam. Penap lo mati di Diwali ke lasi nungve pen sini tangke mar shopping nam lap. 20 ta piece do da. 200 don mari tum labang. Ini ke 240 tho, amat netum aphan discount pidun lo 200 pen. Mane discount dopik don mari tum mane nangtum nam namo ya. Like Sar Mukrang bag et lapen Sar Harmony atum kebi adukan along hedi mane discount pidun hoi lapen hedi Karbi ya ham ya. Jo non si room nang kidut lang paghor along han haihui mate halai bom hai ke nang kos kami ho lap aya lap bang family. Ni si chawan na lake. Ya. Kala paklang. Creslin pen lip balm. Ya, don mari tum. Non ke ningkreng apor lo mande de. Ya. Hai chivit po aphan. Anpar te lahan ke choi ta paroi pikang lo don mari tum asilip dak sudah. Si mo kaulai has tame vlog sang paklang ko lasi ya. Kadokave sitame nang lang nai lapen. Itum channel along subscribe ke lang tum te subscribe. Subscribe noi, share noi. Pasta miyong de. Pasta choi. Pasta choi do mane apikok pen achoi ke paroi. 1600 mamat 600 tekang lo non 1000 bill. Sai lang mati di netum ke YouTube channel sitame non sek kimi lang lo se subscribers sitame 1K anta lele lang mati di. First bang ke video bonai poloma bonai ne poloma po hedi Sar la Mukrang bag atum dukan kebi adim along hedi. La bom hai kenam ne han neli video bonai pon ko phanda in mane di fake check lo mane koson ma bonai pon ma bonai pon pe poloma pulo katherak ong lo mane katherak do mane subscriber kom ulang mati di tum ke. Subscriber kom ulang. Jenten nanglitum aphan kematha ajoine paklang det po pama hedi don mari tum nang paklang det lo lasi dak nang cheklang dun lo. Lasi a video bang ke skip ke pin pen nangtum lang thoro nanglitum theklongpo lasi. Kadokave tame choningri lo ili Karbi hijan. Pulote latum si pining ke first time langson bom haihui pi pining ke jordun sitame madu na theklongle lang la Sar Harmony lapen Sar Mukrang bag atum si first lang di. Madu na theklongle lang. Lasi nanglitum sitame along kaprek namri noi la parok lahai atum along kenam. Lahai keche aso lahai atum along kenam ke ale. Belo don mari tum la ili Karbi hijan along le chenam oi. Ili kacherap ke lahai don mari tum la. Kulat kebilo pote ili kenamdun lahai lo kacherap lasi kadokave sitame la bangso adukan humri dana adukan abangke lapu la Roy Bhikhari Hotel pu do mati di laso athengno masi latum dukan bilo lasi nanglitum tame humri damnoi lasi en discount na do di. Mane penang an hormu vanlo pote nanglitum aphan la 10-20 toka ason achet kedo hormu an ke di nang discount un lapu lapen 240, 250 adin sitame nangtum aphan 200 lahai pen longpo lasi netum aphan penang netum ta saman 800 ne 900 ne asaman vanlo 800, 900 as bostu an vanlo lasi netum aphan namen discount nangpidunlo lasi dak pipine lam tame nangningjedun ajat lo lasi. Happy Diwali family, nongve ke ajo keme akardom lo lapen ke nang subscribe re langtum sitame nang subscribe non, like un non, nang share pi un non, lapen ne comment song pi non. Lasi pini abangke la-an melo. Dei ho, tata, bye bye, lasi mo next video along le Good night. Ajo keme akardom.